Kenapa asam lambung tinggi itu bisa menyebabkan batuk dan flu? Mohon dukung saya dengan subscribe, like, share, komen, dan bunyikan belnya. Saya menjawab pertanyaan ini. Ada yang tanya dengan saya, Pak, kenapa asam lambung tinggi atau menderita acetic GERD itu bisa terjadi batuk dan flu atau hidung itu seperti tersumbat gitu. Nah, ya seperti saya bahas di video berikutnya, asam lambung ini mengandung hawa panas ya. Ingat, asam lambung itu mengandung hawa panas. Nah, hawa panas ini akan mengiritasi sebenarnya. Mengiritasi apapun yang dilewati hawa panas itu. Jadi seperti kita berada di dekat api. Jadi kalau ada api unggun, kita mendekat, tangan kita akan panas. Semakin mendekat akan terbakar. Nah, sama. Hawa panas ini ketika dia keluar dari lambung kita, dia akan mengiritasi kerongkongan kita. Kerongkongan bahkan bisa sampai ke tenggorokan. Nah, kalau dia sampai ke tenggorokan, ke kerongkongan dan tenggorokan, akhirnya terjadi radang. Nah, ketika terjadi radang itu, kita berasa seperti gatal di sini. Makanya kita bisa batuk-batuk. Ya kan? Saya pernah buat video tentang kenapa tenggorokan itu gatal. Nah, tapi batuk-batuk ini sebenarnya bisa bereaksi dari banyak hal. Ya kan? Bisa karena panas dalam, bisa karena juga ada virus, bisa juga ada kita seperti ada yang makanan yang tenggorokan kita tuh kaget dengan reaksi makanan, bisa terjadi juga. Nah, tapi kalau kita bicara asam lambung tinggi yang naik ke tenggorokan, bisa terjadi. Sebenarnya batuk itu bukan kita batuk-batuk, tapi batuk itu sebenarnya adalah salah satu reaksi untuk kita mengurangi gatal di sekitar tenggorokan. Jadi batuk itu kalau kita ngomong adalah seperti kita menggaruk rasa gatal yang ada pada tenggorokan kita. Jadi batuk itu adalah, kalau kita bahasa sederhananya ya, batuk itu adalah cara kita menggaruk tenggorokan yang gatal karena ada sesuatu yang terjadi gitu. Nah, karena asam lambung ini mengiritasi tenggorokan kita ini, makanya kalau kita merasa gatal, paling enak itu dengan batuk. Itu bahasa simpelnya ya. Supaya lebih jelas lagi, memang saya nggak jelaskan secara teknisnya. Itu bahasa simpelnya. Nah, ini sekarang kita bicara batuk. Nah, sekarang kita bicara flu atau hidung tersumbat. Nah, ingat, kerongkongan sama hidung itu punya saluran yang sama. Makanya kalau kita flu, hidung kita mampet, kita bisa bernapas lewat mulut, betul ya? Tapi kalau kita nggak flu, kita bisa bernapas lewat hidung. Berarti hidung sama mulut ini punya jalur yang sama. Jalurnya itu sama, menuju yang namanya paru-paru ke bawah, lambung juga ke jantung. Jadi memang dia jalurnya sama. Ya, jadi paham dulu, ini jalurnya sama. Jadi kalau asam lambung naik, dia bisa naik ke kerongkongan, dia juga bisa naik ke sekitar hidung kita. Makanya kalau kita asam lambung tinggi itu, kita berasa hidung itu seperti kayak ada hawa panas di sini. Hawa, ya kalau kita ngomong itu sebenarnya kayak kalau kita hawa dingin itu kan membuat hidung kita tuh mampet karena hidung ini bereaksi terhadap hawa dingin dengan memberikan rasa panas sebenarnya, ya kan? Jadi merasa hangat di sekitar hidung, makanya dia seperti iritasi, seperti hidung itu gimana ya? Hidung itu seperti kalau kita ngomongnya itu menghangatkan. Udara yang dingin itu dihangatkan dengan hidung yang tersumbat, seperti kayak memuai gitu, ya. Nah, itu reaksi dari tubuh mengantisipasi hal-hal yang terjadi di luar tubuhnya. Di luar tubuh itu jadi di luar tubuh yang masuk dalam tubuh kita itu diantisipasi dengan itu. Ya. Nah, makanya kalau asam lambung tinggi, dia bisa juga naik ke hidung. Memang kita nggak kerasa, tapi kita akan berasa sebenarnya di sini hangat. Jadi kita misalnya udara panas pun kita akan berasa rasanya nggak enak, hangat gitu. Nah, itu sebenarnya memang reaksi dari hawa panas. Nah, kalau udara dingin itu, hidung hangat itu karena reaksi dari udara dingin. Kalau asam lambung, kalau hidung hangat karena bisa dipicu juga karena asam lambung tinggi yang naik ke sekitar hidung. Makanya bisa tersumbat. Nah, kalau udah tersumbat itu kan, kita berasa kayak hidung itu kayak mampet gitu. Seperti ada yang memuai, ada yang menutup ya. Nah,
ini adalah reaksi yang wajar. Ini reaksi yang umum sebenarnya. Jadi tidak perlu dirisaukan berpikir lebih jauh, itu nggak perlu. Menurut saya nggak perlu. Karena dengan kita kalau memang kita tidak ada permasalahan dengan tubuh kita atasi aja asam lambung kita dengan baik, itu nanti akan mereda dengan sendirinya. Ya. Nah, makanya solusi yang terbaik mungkin kalau saya hidung saya mampet, ya saya coba untuk coba berlatih pernafasan aja. Itu kalau saya berlatih pernafasan aja. Kalau enggak, saya coba untuk memakai inhaler gitu. Karena inhaler itu kan cenderungnya mendinginkan ya. Inhaler itu kalau kita hirup, dia sebenarnya mendinginkan di area hidung. Kalau kita sedot inhaler, dia akan terasa dingin dari awalnya. Jadi dia ada rasa mint yang membuat dingin. Nah, itu akan sedikit membuka. Jadi ketika dingin, dia tidak terlalu bereaksi, dia akan buka sedikit gitu. Nah, itu yang saya lakukan untuk hidung yang tersumbat atau yang nggak enak kalau terjadi asam lambung tinggi. Nah, kalau di sekitar tenggorokan, gatal ya mungkin bisa diantisipasi dengan kita minum cairan yang untuk panas dalam. Karena memang asam lambung tinggi ini kan menyebabkan panas dalam juga kan, di sini panas kan. Coba bisa diantisipasi untuk meminum sesuatu yang untuk panas dalam. Nah, ya mungkin bisa coba juga dengan air putih. Nah, saya pernah buat videonya kenapa air putih itu penting. Oke, ini saya berharap ini jelas. Saya berharap penjelasan saya ini bisa membantu kalian. Oke, mau dukung saya dengan subscribe, like, share, komen, dan bunyikan belnya.